Tá mé seint ceol bhí mé deblíon dúis, beidir níos luithe, but bhí mé géisteach le ceol bhd níos luithe ná sin, so déit rá go raibh an ceol le tarlú imime chléigean bhd ribh sin. Chuig tóga le gailge mé I baile á clia 3 mhíle ó lár na carach. Duine agus socha duine de séir agus tugra a bheochan tangan a bhí siúil ag methar agus mháthair. Agus mór an díobh timppla le bhlá clia, níor ling féin an éair. Ach, so níor bheith mu dul sios go céirí ag deir an tairí bheith agus beidir sios go tús an tairí agus an son chuig an spidéil I héin sios an sin le mháthair. So bheith bud hiig mé go raibh an ghailteach omlan agsúil an bailach bhí daoine cóíonn sin ag marachtáil agus an bailach bhí mise marachtáil. Cé gcónaí go raibh mé bródúil as détarrá an tanga, agus ní thosa mé leirtar an tanga ach go bhfuil buinte go sin leis an méid an agenda tradiisiúnta agus an agenda an chultúir. Bhí mé luir an focail agenda. But ní raibh chlár magalóir, you know. What's on the agenda? Aaron chlóring you. So an bunai I'm cultúr détarrá. Anyway, no, so ó haven cheolde tradiisiún má ghlachan an focail tradiisiún. Sin a bhí mis sé fólam an scóil, ceol tradiisiúnta. Fin gachéine túir ceol tradiisiúnta agus mis sé brasás a bheith páirteach sa tradiisiún seo détarrá neachar siar a bhád na beidir agus hééis seo beidir go beidir neach sé a bhád cófada siar sin mar go bhór fuú an airc agus ní léon puilir sin chun éon rodile cheann seachas bheith séad a tríd mar a bheith trumpéid nó stuck a bhfuair mé sa bhuclair ar cornet. But cad a bhí agam, so an focail seo tradiisiún agus is focail é braham go léir go bhfuil, you know, tá an tradiisiún beo tá ar fad anna hásta leis. Agus ach thusaí mise ag ís beidir nuair chuig me go cóiltas thusaí mé fólam an fadog an son ag déanamh breis fólam ar a bhadog mar bhí mé magalóir sa scóil go raibh mé buchan roinnt comórtaisí ag feisá clí agus mar sin agus bhí bertíín me héin agus cholamach an numar seint le chéile sa bhunscoil agus bheith níos a rís bheith comórtaí á bhuachant bhí sé sin a fáil rang na clásicach ag go baile agus rang na ceol gaiilech. But chuig mis go cóiltas agus cuiimhnam bhí an sonna fa tamil bant an tanmhas agus bhí pí ceolain agus seo an chéadú a hiic mé go raibh meon agsúil ag daoine. Bhí ar a scóil nuair bhí mis sa bhanscoil dólamid an feann cad é an ghuí nas agus tá gá feann ceola tá beagnach mar an ggéine an ghuí nas agus Fanny Power. Now hahan an taithníonn an annamh sin leis na maná. Bhí sais ceol corcan cí na maná, girl power, Fanny Power. But bhíon dá a pí ceol seo ionach cosúla chéile. Chuig ceanán bheith sé Rossa goibh agus an bheits sin go nas na fanní cuiimh cecha ceann. Ba chum Carolyn ceann amháin agus an ceann eile ní fiscé chum méid dábhrí sin bhí sé tradiisiúnta. Ní féidir anam rochair. So agus dúirt mis leis an mhúinteoir fadóige dúirt mé bhí sé muoine ceann amhánacha agus dúirt sé listen tá fearn eile seo tá sé rihann siad isteach go háling le chéile. Bhí mar a dhéanamh ag is a scóil. Oh no, ní éiting é sin a bhuaine. No, tá sé ar ólas go féile mé a bhuaine ditsa. No, ní ceadan Carol sin ceol Carolyn ní éiting é sin a bhuaine. Cén fá? Tá Carolyn básathe agus son níor ceiste mé mór an cúpla seach bhí mé fólam chun na canábh haint. Ní acha mé aine cheint é maiile clia nó an éáid. Ach muoinú de mo grathar fergus é bhhain sesin de calamé. Déichrón an bhí sesin fólam mhaid agus mis fólam mhaid. So cé go raibh stíl éagsúlaigh fergus bhí an ceann. Nuair bhíonn seint na canábh cai ceann amháin a bheith rainn sa lámh agus an ceann eile bheith scuilte. But bhí an ceann seo rainnig fergus an ceann sin scuilteige agus bhíon an ceann seo rainnig go agus ceann. Chinese whispers a ghailteach beag blá clia. Anyway, so thusaí mis seo cheann seo agus bhí na drathracha rá féile é dhéanamh sa lámh eile freisin. Sin an príomhród, mis sé ceappa go raibh is a cad a bhí árácha. Go raibh daoine mhúnta na seint leis an dá lámh agus níor hanig mé mór an díobh. So níor van lámh das a gobar so chuirmisteach sa lámh clé é bhí mé gaiirí le mé dhéanamh an sin sunar mé bhfuil múnig an lámh cléad an lámh das. So thusaín lámh clé an seo agus thusaín lámh clé rá. Okay, den mar díoch mar a dhéanann sé.
Agus fiéire dairg an lámh das a bhd níos fearr an lámh clé. So bhín an lámh clé ag tiondaclann an lámh das inis. So, but nuair a thosaigh mis seint in san sesiún, bhí sesiún gacha bhí sé comórtasach a bheith páirteach i cóiltas agus a fólam na Foinn mar a bhí. Thosaigh mis seint na canábha agus dá bheicá, na súile glundarúil seo ag tiontú agus í siad gaiirí fuair agus a stána orm. I was like, with me osam, near higmisha, near me, mahagohan kun tishkan rev me, then I a garden nachrev. But higme, being a dousa mar fascia, so higme kunna vehanam, be rud machin folum hugging. So, but just higme, agus vi me donna rohan, basically, don't make on mere fada go make an on, vek she took a gum dove, but near higna herni of gall there, agus ni edha ishin. So, bin an tús agus bin an tús beidir déitárá an dailta idir mise agus an rudse Dr. Tradiisiún. Cuma fin, níor chuirte sin asna amachta mar áir lean mé orm bhí banas sa scúil, bhí mu a dulisteach ar slóga, bhí mu a dulisteach ar feseach lia, bhí mu a éilú ai rangana, just a lican during greibh a sein ceol. Agus cad é áir láháin, bhí colm a grathar ar seint an flú sin bheith sin cad é cuid os michion. Dimig sesin leis an scúil is chuiste seachadín choláiste, agus bhí thosaí sesin a cuma Foinn. Agus now ag an am seo bhí mu na géisteach leis na harslips, bhí mu na géisteach le masculine moving heart agus body band, agus a seo fad. Bhí banad ar banna mushroom, ar chuúléine bhí mushroom. Angus McAnally le rudí chatach an seo. Bloody ítach ar fad, stuff agus hanse sin gomórling mar fáiste, agus Níor a bhéin dailt an orchleg, níor a bhéin rá tá sé sin tradiisiún, de níl sé sin tradiisiún, just cold and scoth bhíon, chuir sé fein rinca oring, So thusaí calma cuma Foinn agus thug me ceanna a Foinn isteach sa bhanna, agus dhéanmid é mar chuid de comórta slóga, agus sé rud a dúirt siad lá níl an fein seo tradiisiúnta, agus dá bhrí sin níor airdigling an dúis a bhuachant. No beidir just níor curú san áramid mar níor cheimid rud tradiisiúnta. Agus bin an chéad rud eile rá tátas a déanamh rud éige nach bhfuil. Agus bhí dúird a going, bhí duine seint an dúird agus dúirt siad nachraibh sé sin tradiisiúnta. Hiadidir go bhrónán a grathir ar an bearán a radró beover. Cínta tá. But just ceapatar just bhí gachrid mí cheart. Agus ní hé seo an chéadú a bhí daoine ag tionlach an ceol gaiilech. Dúirt siad banna tradiisiúnta agus níor hiic mé go dtí pána blianta bheith mu a seint agus bhí gitar aibhléiseach a going agus bheith mu chuile úsáid distortion agus cé gur háse níor háse go thomlan ling ní hin an bailach a bhí mar a dul, Háan ceol níos acoustic lumsa mar bheas mé gur air sé bhd níos fearr an ceol. Brahan sé ar an blas atá gut nó an rud a daithníí na. So scrí mé alt blianta níos déanaí, mar chunig mé go raibh bhí mé léamh, chanig mé an nuagseo ar bannam bhí frúts a chanig na grathar, agus faoin drá seo bhí mud ag seint ceol chorannacha níor a bhéin rud chun churann ar chuine. Bhí mud ag bhí mud thosaí mud just ag déanamh ar ceol féin ar bháin, thosaí mud a cuma ar ceol féin. Caithí den éigen iad a chuma. Bhí daoine a chuma ceircéad bliana chun cafarí lenach leis an cumadóireach nó muna bhfuil tú ag cuma is tradiisiún nó is shrú, déitar ní thug mé tradiisiún ar a hiile, but muna bhfuil tú ag cuma is shrú tá an shrú stuptha agus tá tú dul timp le ceirclaí, so tá mis sé cepa bhil beidir gur féile dul timp le ceirclaí a bhís agus go leann tú ort a bhís dul timp agus beidir go deachú ras an seo, but bhfuil tú ag dul bhís, ní just a ceircla amháin. But so tá bhí an saolaíocht ríthóhachtach i tradiisiún or ní féidir éile an focail. Bhí an saolaíocht ríthóhachtach agus seohan rud a chur déis nó cuiim dul go dtí Irish music at the crossroads or traditional music at the crossroads agus bhí Tony McMahon sin agus an rud a cheap mé nó gur raibh sé cosúla an stufa bhí árága, raibh sé cosúla sagart ag seasamhan sin ag grosfóthir mar a rineidir ag búlan na manágs na fear. Ag trílan na daoine seo dhailt agus sinna bhí sesin a rá that bhí sé tuairt mongrel music agus go raibh an measca seo atáirliú agus bhí sé an rud ceart creidmhach ní féad leat ach ceola cheint leat féin agus sin
Sin tradiisiún, gachra deile is mongrel music é. Cad as a danig an saoíocht, you know. An chéad rud a dhéanaan daoine nuair a chluiseann siad ceol rince, ná tosú rince leis, agus bíonn siad a déanamh seo. Agus tá tú a tionlacan. Tá a inting ag rá tá na rithim sin an sin, tá tú a tionlacan, tá tú déanamh rud ag an spéisiú leis an rhythm, agus a chur leis. But na daoine seo tá sé rá, no! Well, no, tá daos a cearca leir, mar tá sé sin sean. But smuoinnig dá mé plastic acu, fadó. You know, smuoinnig, a lá an stuff atá tarlú inis ná ábhar nua atá teachtasteach. Uirlisí nua, ní léon uirlis in san tír seo leis an tír seachas béidir an chláirseach. Na PB denú is na hairnig a dhéan na PB ilan, but tá sé sin ar fáil, tá PB ar fáil footan down. Cé go bhfuil chláirseach ar fáil footan down. Tá uirlisí a teachtasteach an tá mar fad. So hasíún sa blinta, níor hosí mé ar seo go fáil anyway. Hasíún sa blinta hen an rud a hasíún denmh ná pí a ceol a heint. An cuimhlaat an air an sin, there are so many colours in the rainbow. Hasí mé sin a heint na daoine seo bhí a smaoinemh sin, but bhí mé canacht bhí mé leir sin. Bhí mud a seint ceol agus bhí mud tréisdul go dtí féiltí ceol damda agus chunig mise, an rud a chunig mise ná ceol arós ar geol féin. Foinn, daoine a seint ón rúmáin ó an Afric agus na cultúr, na srú ceol é tá rá seo agus a lán uirlisí nua á thionlacan. Níor bhéon fáib acu lei sin. Agus bhí si dochreta. Choús a chuir si béis leis, ní béis, rock béis a bhí ann is an ceol a chuir siad ar an dúrd bhainte leis an ceol a bhí siad a géisteach leis. Agus sin an Fataí sa bhí agus atá ar na déitá rá na purist, go bhfuil an ceol á ahrú a bailach nach bhfuil a lí leis an geol. Agus buine sé sin le clús an cheoltóir, ní an uirlis, nó an tionlacan. So, bhí mé cannach na hiiriseán seo, fruits agus ceanna songlines. Agus bhí lán star, rud a bhí buintach le ceol down ar fad, na thuirlisí, cétá a seint, cad é an fealsúnach de bhí acu. Agus thusí mé fólam go raibh, tusáim mé ar seo haniste. Thusí mé fólam a lán rudaí ar nó sa Spáin tá nuevo flamenco agus pura flamenco. Agus an rud a hálan sin, an pura flamenco sin, an gitar, an cajon, an cantor agus na castanets agus an rince. Sin é, níl cead tada eile dhéanamh. Tá an lína dómh chuirtha sin pura flamenco. Ag an am sair dhéan siad an rangnú sin, an dailt. Bhí na nuevo flamenco, sin na daoine a bhí tugnaisteach drumí ón algéir, a bhí tugnaisteach dur drumí kit drum agus mar a lehéid sin. Tugnaisteach gachsáid stuff, ag seint chords a bhainach le jazz agus mar sin de. Daoine bhí ag denmh ag úsáid a chuid saoíocht chun an ceol a thionlacan. Agus bhí na sean lads ar fád well, níl an canúnta go sin canút eile. Anyway, so then dúirt siad, OK, milis go raibh ar lehéad flamenco at the crossroads a chu agus dúirt siad flamenco pura nuevo flamenco. Agus bin agus níl casí nó a hiile. Nuair atá duine ag eisiún glúcharnaín hall an son, ní bhíon na daoine bhí na scríomh ag rá, this one the purists won't like. Darn siad right, nuevo flamenco bhfuil sé go maith ag denmh an stíl sin, ní hé bhfuil sé denmh damáiste an stíl eile. Agus sin atá in éireann an tamar fad, not one for the purists, not one for the purists. An tamar fad gach ile rud a léonn tú. Ní léine ag denmh meastachán ar an ceol a fechan bhfuil sé denmh an ceol sin go maith. So an son sa Brazil tá bhí na daoine bhí a seint samba agus I think I samba agus a lot of stuff sin salsa, sin samba agus salsa. Hannig siad ar rhythm nua agus séir a thug siad ar an rhythm nua sin an bossa nova, buile nua basically. Agus an son, níor a bhéin mór trid an sin mar bhíon bossa nova a dhéanamh tas got a ggéir from Ipanema. Sin an rhythm sin an bossa nova. Inis tá nova bossa nova. Ní listen me getting fib blian to make nova bossa nova. Just agla go mbeadh éonidir eile le denmh. So an son san Argentín agus sean rud a chur an sim mar chuala mis an ceol seo bhí mé a tafada Sun Studios mar a hampel agus chuig meisteach bhí lán siopí ítach alíonnta timppla na háite agus chuala mé an ceol seo
agus go bhíar cad é sin just glóite. Agus chuig meisteach agus dír mé ar a bhean cad é agus dúirt si sin stuff ó chili agus mé bhfuil chance go bhéh tá cópaíanam dom agus dúirt si bh feid tape agus déanana mé cóp, so chuig mé siad sin siopa chanig mé tape agus líonn si an taobh an tape dom, ba chuir si rud éigen eile ar an taobh eile. Ceol ionach aisteach. Like, don chéadú a cluisiú seo níl túrma go catsa de. Tá is go go accordion a seint, ach tá sé déanamh rudí ionach aisteach, ní jazz é, ní ceol gaiilecha, ní luníonn sé é héin an éonáid I moch legan ag an am. Agus mé géisteach le ceol pop agus beidir ag an am bhí me tosú ar géisteach le ceol ach fuair mé mac ar tango ón Argentína. Cad é tango? So anyway, nuair bhfuair mé na hirir seán thosa mé dóla mé cad a bhí an. Tango ríis bhí rud ionach, bhí an lína marcáilt an rud a bhí an ná ceol a tharla in na stríplaní. Agus an ceol sin a bheith na férig dasa leis na maná sa dhéanach si bouta culin na lomh. So an rud a bhí an bandonion, sais accordion déanta as busca, bhí gitar agus bhí cantor. Now is dálaigh ar fad agus airnig a bhí hála Buenos Aires a stocha ag an am, bhí seo hatarlú, but ní chluisin tú mór an ceol sin, beidir ceol a dálach, but níl mór an chumach mar sin go fóil. So agus an rud a tharlann sin tháinig bhí an duine seo ar bhanam astar pizzola agus tógu sin leis an lurig sé gitar na ahar agus bhí sé sin an mórtasach agus chanig sé bandonion dó agus bhí sé ionach díach a chus sé óla Morenos. An son chuig sé go Paris chun dula tríle jazz nó commodóracht a heis éigen a ólam. Agus nó nuach an mar sin. But níor sé seinint bandonion a heile, an son dúirt an bhean a bhí a móin an rud, look, céim fanach níl a gairí leat leis an commodóracht, tá rud éigen níos defna anna tuigim sin, but níl sé teacht as céim nach chríonnta rud éigen ó de chultúr féin. Agus sinna dhéan sé, agus tá ceol seo úsáid in ngach scan an timppla an dearn in an is an cuimhneat Il Postino. Bhí an 6 sin ceol tríd a tríd, ní astarpíos óla bhíanach an stíl ceol sin tríd a tríd. But thosaí sé sin na cumann ceol se agus nuair a chuúlann na daoine san Argentína bhí si de scríomh litricha báis chuige agus a bagart báis. Nuair thugad sé ráisisteach san airport agus aithnig daoine ar ní thugadí siabdó in na taxithe. Dhéann sé an bagart duchreid, so détarrá gur beisin gur seán ó riad gur astarpíosóla á seán ó riada. Mar sin is so gur bhí padar an seo tatún seo bhfuil? Bhí padar tatú hús. Bhí sé rud a dhéann sé sin ó mó léamh sé den ná gur de thug sé sin an ceol as an glór don banna chéile agus choigh sé ceol ar féad leat éisteach leis. Ceol a bhí tionlachan agus cóirde agus a lán an stuff sin a gceist an. But so an rud a tharlann sin faoihearra anyway, mar bhí mé rá tá níos tá pura tango pura agus nuevo tango. So bhí me sé rá, well, bhíh daoine tuairt acid, ráic me siúsaí, tribal trad, acid chéile, agus bhí Afro-pop Celtic genre busters agin. Mar ar geol, agus bhí me sé rá, níl sé seo a gceart. Buineann muid le srú ceol. Níl an rud seo có nua sin. But it kind of, go ná duine bheadh siad a rá, níl sibh tradiisiúnta ach tá sibh. Sin conceap ionach tebi le bheith ag tuairta aon duine. Tá tú an seo, but níl tú. It's the invisible man, is it? So just bhí me sé cap, okay, well cad a dhéanamid, denimid ranganú ar, agus ins na háit na seo dhéann siad agus bhí sé rá, well an éireann. Yes, smalling tree rud, an stúl trí cosach le cosáin sa tauchaí, coseile sa star, agus an coseile détarrá san am láthair. Agus is bra leis na hairnig an triscoil, tá sé ngachaid. So bhairte mé, well, yeah, ihe, brach thulas agus lá. No lá, brach thulas agus ihe. So, dúir mé, okay, well then céim fan nach léimid pure trad okay? Agus, ceol détarrá íon dúchas, nó an fíor rúchas, agus ligad mar sin a cretan siad is ní rud é, is aim atá ann, is bailach a chuirtú a féin a láthair. San dúir mé, well, catas a lár. Idir an nua dúchas agus an fíor dúchas catas a lár, tá na baní détar an seisiún. Buin cheoltóir le chéile. Nach bhfuil mór an ach an rud atá tarlú. Tá si just beidir a géiteach chéile, but níl siad a cothú aon rud breise ach an turantá dhéanamh acu.
an tuairim an ceol. Agus détar ran na baní sin nuair aircantú ar baní ar nós dervis agus mar sinne. Malán na stuff tá dhéanamh chun ní bheith an Foinn agsúil dá meic sé seinte tig tarna. So it's like an session talk here in stature. I mean, you know, ní seo chun éon a chur síos tá si duchreite is bralman ceol. Just chun taspáin bhfuil rud. So scrí mé seo rud mór mar a lear mé libh agus an rack cohíoch. Now bhí sin san JMI agus cohíoch rack duchreite scrín duine seo seach lehanach dom cháine. Agus ag a deire, you know, fiú á léamh, you know, them's is fighting words. Agus tá meic sé seasamhós mo chóir amach, bheith fánar, you know, sunca hurtó. Bhí sé có maslahach sin, agus just níor hiig mé céim fá. Agus an son, so scríbhaint daoine isteach rá, you know, a cáine an méid a dhéon sé an orm, agus son scrí sé seach lehanach eile dom cháine a ríis, you know. Agus sin an rud a dúirt sé, agus an focail tradiisiún, agus dúirt sé, tradition means handed down. Ní féidir ceol tradiisiúnta a chuma. So sé rá, yeah, okay, anna bhá. Dá mé hás cór brethebh. Yeah, bheith an brethebh a rá, bang, bang, case dismissed. Ach, sin má thugan muid, sin má deireadh muidne gur bheith ar geol, gur ceol tradiisiúnta ar geol. Má deireadh muid sin, well then sin é, bang, tá an busca dúnta. But ní credim sin sé gur bhhad ní smó an. Agus tá measan go greid na cheoltóirí go bhfuil bhhad ní smó I gceist lena chuid ceol ná rud a thugtar bhaid duine go rinne. Mar bhí ar den éigen. You see, má smaoiníonn tú ar, cad a tugadh ar an ceol suair a tugadh tradiisiún ar. Agus dá mbeadh na daoine seo atá ag rá, níl sé sin tradiisiúnta tá sé seo. Dá mbeadh siad san beo ar an lá ar chum siad san an ceol, cad a bheith ar rá có. Níl sé sin, well, níl an focail angafáil. But tá mí cheart. So, you know, so sin so bheas mis okay, scríimi litar eile agus dúirt mé, right, céim fannach dogamid fág an focail dúchasach, mar tá tú rá go muine sé sin le bhhad siar, fág an dúirt mé bíon shrú, tá ceol ar nó shrú mar a dúirt Mícheál Ó Súilleabháin fada or, you know, River of Sound, sinna bhí ar ráige. Agus bíon isce ag bugad go ré, bíon sé ag bugad síos as, bíon sé denmh gachrad de bhar an tíorgracht. So sé an tíorgracht atá ag denmh tionlachan ar sruthan isce. Ní stopan an isce ag siile, leanann sé leis amach go dtí an aigéin. Ach tá si de hir, agus tá rudaí agsúla tarlú le linn sin. You know, is dé tá rá tá foinse an cinnte, agus tágan stuff á foinse. But dar lumsa ní hí an foinse a bhá, ní hí an foinse na ceolta atá hena féin cumtha. Sé foinse ná an saolaíocht. Tágan ceol agus gachrad ó an saolaíocht. Agus sinna bhí Edward de Bono rá faoi rock logic agus water logic. Go dagan gachrad ó an saolaíocht agus an son curtar an like leis ar an logic, dentar logic ina dhéag an saolaíocht chun an saolaíocht a hiiscint. Ní hosín daoine le like, muna bhfuil tú a tógáiltaí agus caiith tú tosú a deara. But ar dús bíon smaoinemh den éigen, cad éon sais tuigh a bheith go son tosín siad ag deara. So an saolaíocht é an foinse dar lumsa. So ag denmh smaoinemh bhí mé rá, okay, no, ní ceol dúchas, okay, céim fannach dugad ceol gailachar. Mar má tá an ceol tradiisiúnta an focail béarla traditional music. Sin míú hasna, sin míú focail béarla ar geol. Sin míú ón Oxford English Dictionary ag rá gur sin bhór geol, handed down, nothing else. Ní lein sin ach aspect nó tréad ar geol. Tréad na ceol ná go mbíonn daoine a chur a raig, agus tréad ionta chloistear agus rud a chamadan an rud beo freisin. Ní bháin, but rud ceannas na rudí is treise le go daithnín an ceol leis an daoine tá theint. You know, ní hé go bhfuil daoine á bhrú síos, you know, rá fála mé seo, but is brala daoine an rud. So má thugam a ceol gailachar is leis an cheoltóir an ceol, ní leis an focail an ceol. So agus ní leis an brí an ceol. So dá bhrí sin tá an brí oscailte. Níor ortaine tada faoi sin, níor ghlacha leis nó níor cathú amach mar túra mé, ach níor stop mé ag smaoinemh. Agus seo, tá go mé chuig deire an, well, ag tús an chuid deirneachta seo.